Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo face to face, questo face to face è stato creato da GabriMods 9 raga che non c'è E' un face to face mari Io ho scelto il colore bianco raga, niente colorito per io Andiamo raga, ah se potremmo scegliere pure altre macchine, non ci avevo fatto caso, è di qua Oh mio dio caschiamo subito di sotto, si muoviamo tranquilli Ah pure ero di un bucato, ci sono stato, ma io dico Ok, l'ho fatto bene a mettere i veicoli stalker raga, così almeno sui bucani ruote Questo è quello no, bellissimo, spettacolare, però si possono evitare i spuntoni E la miseria, questo è l'hugger raga, ce l'avete visto che roba Mi ha buttato letteralmente di fuori Troppo bello questo furgoncino Ma quanto è bello il furgoncino Andiamo andiamo raga, c'è solamente uno e siamo pure belli i primeri Non è solo uno, dove vanno quelli? E' la miseria Ok Omaggio Andiamo a questa bella omaggio, ho visto che era piccolino Però non si capisce più niente oramai, sono visto che se è piccolo oppure no Veloce, zonasolte, prendetesi Gli spuntoni E qua raga Ci sono un po' di onde, facciamo attenzione C'è bucata rotto gioio, credete, c'è bucata proprio Quella sbagliata che mi ha fatto sterzare a destra Terza posizione raga No, qualcuno ha investito l'uccello raga, ha visto Ci voglio credere, piano piano dobbiamo andare qua raga Questo omaggio Statturismo omaggio è pericolosa Ok, ci siamo Allora ho preso l'onda Oddio Sì, prendiamo i spuntoni Povero Black Tiger, non so che fine ha fatto Raga, è andato in acqua Ok, pure una cararmatina Sì Bello il cararmato dal face to face raga, mi è sempre piaciuto Ma c'è una parte segreta lì Ah, forse è il traguardo Grazie Shadow, stavo a guardare il traguardo Mi sa di sì, vedete là Che c'è tipo una piattaforma Ah, dopo c'è addirittura il camion Allora Alex è come si divertì a far esplodere tutti quanti Oh, russa, scusami Ok, andiamo tranquilli Ok, I got my speed Putta giù Darkness Ma dove è andato Black Tiger? Ma dove? Cosa? Che è successo? È esploso Black Tiger? Raga È la prima volta che vedo tutto questo in GTA Online Cioè, lui è volato, peccato che non c'è la Clipper Oxerator Non c'è non stava a fare miniature Cioè, si può esplodere qualche armato, raga Io pensavo che non fosse possibile una cosa del genere A quanto pare Le stiamo vedendo tutte su GTA Online, raga Ma io Dico Che cose strane, raga Allora Eeeh La stagetta Come ha fatto già questa qui, raga Ok, andiamo Si è impiegato con quello Si sarà glitchato Sarà andato nel cielo Poi esploso Aiuto, aiuto, aiuto Ok Zitti che ci siamo Ooooooh Da tutte le parti Chi è questo gentilzuino? Mannaggia, raga Respawniamo No, ma se è lungo il face-to-face Stavo a scherzare Non è piccolino Che siamo già a 5 Check E praticamente siamo a 3 minuti Grozzi a zero solte Mi vendicherò Sappilo Come settima posizione Oh Chi è riuscita a passare Questo Zerasolto Ma che te prende? Guardalo Zerasolto Non mi fare Non mi fare chiamare i suini Che trollano Cortesemente Devi essere gentile Minja Ok Ragga un po' la sessione Dai che ci siamo Dai che ci siamo Raga Intanto sono finiti Che ero armati Vero? Uuuuh No, raga Pensavo che andava dritto Perché sta disgrazia? Ero sicuro che andava dritto Raga Alex Guardalo Ma non si muove No Un altro che era armato No Zitti Ok Ha bucato la ruota Ma non fa niente Non fa niente E riuscivo a passare in tempo Col camion Era fatta Ve lo dico Eravamo tra i primeri Eravamo assolutamente Tra i primeri Oh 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 Andiamo Ma Dove è passato McBass Non lo so C'è nessuno Finalmente Non prendo Non prendo i cosi Bell'avviso Barocco Ti prego Ti prego Arrivo al check Perlomeno Ok Perfetto Yoga Classic Andiamo Dobbiamo recuperare Veramente tanto Però vedo che è bello Bello incasinato Le onde ci stanno Sbaglio Block Token Mi ha buttato Fuori Sono vivo Sono vivo Contrappeso Contrappeso Respondiamo Giusto Ski che se guarda Non ha Buzza Soft Ci abbiamo La nostra Preta Per oggi Non mi sono Dimenticato Pure di sui Che hai fatto Tanto Brava Non ci voglio Credere Caddi De Porcellana Allora Andiamo Corri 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 Non si buca Nero È vero Strano Però è così Teoricamente Teoricamente Non dovrebbe cambiare nulla Regà Allora Ah no No regà È giusto Per chi Questi spuntoni Funzionano solo All'andata Vedete Non esplode nulla Sono messi al contrario Grazie Ok Un bello estivo Regà Tra poco arriva pure Una bella estate Regà Peccato che Ah questa è l'ultima estate Di GTA 5 Sì Teoricamente Se non esce Oh di chi Che sei venuto addosso Te adesso No Alex O che sei sbagliato Non credo che ero vivo Se sta sbagliando Qualcun altro Io so solo che qui Io Dipi Avviso Barocco Luca Dario Sergio Siamo veramente Nei guai Regà Ed eravamo partiti Pure bene Quello è il punto Eravamo partiti Di lusso Ma aiuti sui Te butterei giù Zera sorta Oh di bro Oh di bro Vai vai Retromarcia Ti do una mano Vai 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 Così mi proteggi Intanto abbiamo Questa Piccola Ottava posizione Basta che non esplodo Ma che c'è Stato qui Ok Allora 7 check su 20 Ah adesso Piccolo caddi C'era un po' di giante Col caddi Questi ci hanno rinunciato Non so Non mi tocchiate Ci voglio credere St'autorampa Allora Io vi giuro Che se eravamo partiti Eravamo partiti bene Ma se Con quel camion Ne passavo subito Ah Che bello Perché col cararmato Ci è andata bene Molto bene Adesso Siamo proprio nei guai Super mega guai Ragazzi Guai di così Non credo sia possibile Ok Questo è zeta sotto Di nuovo Ma questo è scello Cioè Io preferivo saltare Cortesemente Volevo saltare Indicesimi Sempre peggio Sempre peggio Queste Posizioni Certo Qualcuno che mi scorta Ragazzi Qualcuno che mi scorta Che Eravamo ottavi Poi Il caddi È tremendo Ragazzi Una delle cose Più Tremende Del GTA V Il caddi Ma quando passeremo Dibi Che sta succedendo Disho Alex Cioè Si è buttato pure Ha fatto un liscio Così clamoroso Zeta Niente Ho uso vivo No Allora Per un attimo Eravamo pure noni Io non lo so Regà C'è la missione Passare col caddi Vi giuro Cioè io Primere Seconde Podi Non mi importa Non mi importa più niente Voglio solo Che mi libero Da sto caddi Regà E dopodiché Siamo A posto Mi muovo Mi muovo Ma che se spegni Che sto arrivando Cosa ho evitato Regà Non c'è nessuno Questo è il momento buono Non ti spegni Il caddi Cortesemente Regà Si spegne il caddi Mo che non c'è nessuno E posso passare Se è spento il caddi Regà Io non dico niente Non c'era nessuno Era via libera Per me Gli arrivo l'ultimo Ve lo dico Gli arrivo l'ultimo Anzi Voglio arrivare l'ultimo Basta Sono offeso Questo caddi Sempre Combinato casino Caddi Sempre Perché ha sempre Combinato Uguali Il caddi Regà Periuto Mi si è spento Mamma mia Regà Dove siamo riusciti A passare Oh Finalmente Finalmente Che bella notizia Regà Ma che bella notizia Quello si è spento Come è possibile Che hai cambiato Veicolo qua Oh Ma che c'è sta lì Scusate Ma c'era un check Regà DP Vai Ok Cori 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 Che ci abbiamo Sta bella Non Aurus Occhio Occhio Regà C'era questo Non l'ho mai visto In gara Regà Allora Vediamo se si può Recuperare Quanto ci abbiamo Messo Le porci Quello Caddi Tremendo Regà Che è questo Che si è fermato Questo ha quittato Qui con questo Regà Non è normale No ninja Ok Sì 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 Ci siamo Ci siamo Allora Io Sinceramente Visto Visto Che il face to face È messo così Punto a battere Solamente Alex Regà Olex Su Più potente Che l'armato Regà Incredibile Ok Piccole manovre Si è levato Quel Cernobus Cernobog Regà Povero Dario Colcaddi Povero Dario Ok Da quante Che sta Colcaddi Non mi dire Che è quello Ancora tipico Colcaddi Per favore No Darkness Darkness è primo E c'è di nuovo Colcaddi Guarda le tecniche Che usa Che passa Tranquillo Perché c'ha paura Tutti i caddi Che cos'è qui Scusate Che cos'è Ah no Perché Andiamo Da questa parte Ok Andiamo Ok Scusami Darkness Ma era troppo bello Trollare un caddi So che saranno Cavoli miei Postati Uh buono Ottimo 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 Ce n'è pure Per Black Tiger Dove sta Non sta Colcaddi Non è Colcaddi Zitti Zitti Che migliori Amica trollata Regà Ma che Che Caddi C'hai Regà Stra Stra Potenti Ti lascio in pace Basta Stavo a cascare io Ok Sta ancora qui Eh Sì Sposa di Aorus Andiamo Andiamo Regà Oh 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 Sì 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 Ho recuperato Mamma mia No No Regà Eram pure Sì Stiamo Recuperando Sacco Il problema Che dopo Un quel caddi Non so Quello che Mi succederà Che ho Disturbato Leggermente Non disturbo Speriamo che Non succeda Niente di Grave Certo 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 Tipi Mi sembra Ovvio Allora Siamo sempre Sesti No Settimi Hanno finito Hanno finito Regà Hanno finito Loro No Com'è possibile Che hanno finito Scusate Quanto stiamo Indietro Ok Ho superato Alex Per me Già finita La cara Regà Possiamo fare L'intro Finale Che vuoi Orussa Non ha fatto Niente Guarda qua Non si Inbuca Niente Dello Torquus Che si è pure Fregato La primera Perché L'ho trollato La prossima volta Lo trollo Leggermente Di più Regà Allora Luca Ok Forse Stanno un po' Di check Vicino Black Tiger Che bravo Lui si Che è bravo Regà È più bravo Di Dario E Sergio Regà Ve lo assicuro Andiamo Dario Dove va Dario Con quella bella Audi Alex Ecco come hanno preso Il check Poco fa Perché sta qui Ok Ho una sesta posizione Regà Magari c'è pure Qualcos'altro Lasciato Non mi ha toccato Regà Quindi Ninja Ninja Oh Non ce la faccio Mi sa che è caduto Ah no Ho preso il check Regà Credo proprio di sì 16 check Su 20 Prendiamo Questo Bell Per armatino Regà Abbiamo perso Tanto Con quel cad Tanto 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 Però oggi è più rilassante Rispetto a quello di È il vicino Regà Con tutte quelle piattaforme Che era durato 40 minuti Ma il check sta direttamente là Ah è stato più bravo Ha messo più check vicini È sta Shadow Vai tranquillo Guardalo come frena Che super freni Sospetti Che c'ha Ok Cori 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 Avviso a barocco Cori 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 Ok Dove è finita Mia terza posizione Regà Non c'è più È svanita Regà Allora mi rimangio tutto Più bravo Dario e Sergio Molto più bravo Regà 100.000 volte Alexei È il meglio È il meglio Dei peggio Regà Dai Andiamo La sesta posizione Piccolina Dai St'acqua È vivo Ah siamo No Non è vivo Regà Bella K presidente Cori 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 C'è che sta pure Alla vicino Non la puoi superare Prima Ho preso L'acqua Sì Mi sa che è finita Poi Mi sa che poi È finito Corito proprio Di sì Grazie Tipi Gentilissimo Così Gentile Che Te dico Assolutamente Niente Dai Alex Ma io dico È finito È finito Perché mi diceva Sesto Ci sono le posizioni mie Là ci stanno Regà Ci sono Ci sono Le mie piccole posizioni Macbass Questa è la mia È la mia Macbass Sì No Ti prego Non gioco Menomale che ha C'era tutti Là questo Stotto Là l'altro Chi è Ok Dario Dario Menomale Abbiamo pure Superato Il signor Macbass Regà Che meraviglia Spettacolare Andiamo Aiuto Sono arrivato Quarto Regà Sono arrivato Quarto Vi giuro Non sta a scherzare Ringrazio Shadow Monti Per avermi donato Questa Quarta di rame Regà Almeno qualcosina Ce la siamo portati a casa Chi era l'altro Ninja A Monti Sì Comunque sia Se vi è piaciuto Questo face to face Mare di Gabri Mods Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello